my guys. Sasa tuko Kapiti Plain. Kapiti Plain. This place is a Kapiti Plain. Now, iko Machakos. Imagine. Tuko Machakos. Tumetoka Kitengela. Tukakuja hadi Machakos, a place called Kapiti Plain. Alafu saizi tunaelekea place inaitwa Mto wa Mawe. Ni branch ya Rivathi. Mto wa Mawe. Tumetoka huko kwenye kalikuwa kamtoka Enkare, kwenye kametoka Enkare. Sisi tuko Kapiti Plain. My guys, nimekuja Kapiti Plain. And the worst ni sina maji. I don't have anything to eat. I just walk. I'm just walking. What? I'm just walking. Sijabeba snacks. I've not carried anything. As you can see, tu ni kibag hivi tu. Sijabeba maji. Hadi maji sijabeba kitu cha kunywa, kitu cha kukula. Sijui niko nafikiria nini nikikuja. But anyways, ni surviving tactics. Guys, tutakuwa tunatravel hivi. Na watembeza places mnataka kutembea. If you want to relax, this place iko so neat. Na yeah, you can come to this place. See how it's green, how it's so natural. Now we are tunaelekea kwa Mto wa Mawe. This place is so cool. Nama linatembelea pia. Kama kukinyesha huko kulikuwa kumefunikwa. Hakukunyesha. So guys, acha tuwafikishe tufike wapi? Kunaitwa wapi pale? Mto wa Mawe. Tufike Mto wa Mawe. Let's walk guys. Alafu huko kuna kila mahali. Almost there. Ooh, wow. Very good scenery. And how the mawingu ziko ini. Tuko almost kufika we guys. Ndio sisi tunapitia kwa mawe juu. Huko ni kwa misitu, ni kwa manini tunaingia. Tumefika. I guess kuna watu pia. Ouch. Almost there. Almost kufika. Sasa hizi ndio mawe tunawaambia. Hizi ndio mawe nawaambia. See that scenery. There, hii ndio maana inaitwa mto. Wow. Tupanda tu. Kuna watu huko pia. Sasa hapa tunapanda aje? Sasa nionyeshe. Yeah. Oh my goodness. There are people swimming. Not on a swim. There it is. Miss Gina Giza. Dele mto pale. Look at this. So cool. So refreshing. Tukifika kwa maji. Can you imagine moto bana? This water is so cold. It's so warm. Oh my goodness, guys. This is a very good place to come and relax. And to come and swim. Like, imagine, uzuie kuswim huko. Sasa hizi, hadi sijabeba nguo. Ningeswim by the way. Kwani nitaswim hivi? Nikiwa hivi. My people, kuna swim. See behind me, there's the river. This water is so cool. Let's get from the ndani. The next time I'll come here tutakuja kuswim sisi wote. Tutakuja kuswim out there. Mawe ndio zimejaa huko so wow, alafu hizi mawe ni smart.
kwa maji. Hey, oh, the best thing in it. Oh, oh my goodness. This water is so warm. It's freaking warm. Hapa mtu anaweza sema macho anafanya nimisa kabisa. Damn. I think it's sliding. Oh my goodness, it's sliding. It's sliding. So live your life.